Oke guys, ini udah disiapin. Saya nerfnya itu yang ini. Ini namanya Nerf Elite Bow Strike. Ini Nerf Elite Destructor. Ini Acu Strike Falcon Fire. Ini Nerf Acu Strike. Acu Strike Series Quadrant. Kuncinya ini. Pilih dua-dua ya. Ini itu udah disiapin. Udah. Ini tuh jadi guys. Sekarang kita harus mengenakan celengan yang khas itu guys. Tapi nggak perlu jatuh juga. Tapi kalau kena aja dapat poin 1 guys. Yang jauh 3 guys. Iya, kalau yang jauh 3. Udah diaksesakin belum tuh? Udah semua tuh udah. Satu-satu. Harus duduk ya guys ya. Siapa dulu? Ojin. Wait, 3 kali. So, wait. Kok salah sih? Saya dulu Pakai ya. jagoan. Pakai jagoan dulu guys. Gak salah semuanya kecuali itu. Style dulu, style. Nyala enak banget. Style. Sculptor lawan tim Acu Strike. Oke? Kita Misi kameramen. Tunggu, jangan dulu. wow! Dapat poin 1. Tampil. Diambil dulu. Tunggu, jangan. Nah. Tunggu guys. Belum guys. Komentar sendiri guys. Ini 2 yang hilang loh. Ini Hampir di sana. 1. Guys, 1 lagi ini saya juga nggak salah. 45. satu senjata kan ada 6. Lagi satunya itu ada 4. Nanti 6 tambah 4 10. Berarti masing-masing orang memiliki 10 poin jika kena ke 10-nya. Satu lagi mana? 1, 2, 3, 4, 5. Di transformernya udah ada belum? Tadi pasang 6 loh. 6 tadi. Di pause aja dulu harus dulu. Sekarang siapa? Iya, 1 lawan. Kira saya. Go. Hampir. Oke. Go. Wah, shit. Bener dah. Sisa 1. Oh, 5. kok suaranya? 1, 2. 1. Aduh, kalau saya tuh. Masih 0. Go. Kena buku. Oh, ini 1 lagi di sini. Nih, udah 6 udah pas. Kan ini di bawah ya guys. Akan mengganti senjata yang lain guys. Bisa menjadi langsung 4.461, oke? Jin dulu, oke? Klik. Dah. Mau tuker. Kita pakai yang limited edition. Kenapa, Pak? Saya Acu Strike. Kak, udah Acu Strike. Pakai yang jumbo. Tutup.
kita review yang jumbo ya. Kita review yang ini guys. Cek video part 2-nya, oke guys. Kita akan mereview ini guys. Ini guys. Oke, sekarang diuji dulu. Pakai yang super jumbo tapi anaknya kekecilan guys. Oh, menarik sekali. Oke, sekarang giliran saya guys. Oh ini ya kosong nih, kosong. Bonus. Whip guys. Ini chance yang terakhir nih cuy. Ini harus benar-benar fokus ya. Oke, ini mungkin chance terakhir sebelum saya kalah aja. Saya kalau saya